batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Cúkuriya, alhamdulillah. Bái, ó bazi, tor lombor sibi diyum de, yián golti ói giyé. Golti no dóribi diri, yián hono en hoiyum de no. Tuáñra faisala lo. Hono ekkán faisala lo felo. E halotot maze zon zodi faisala loi no faro de óite gile, ziín niki sur asé, dhahat asé, ziín asé eri añárar bútore, iín ó añárar baf bái. Thík asé. Tóile híyanor maze faisala tui ziyán loibi, híyanor maze dawotor cókol loiyóre zibáye ainné, buzí no fariyóre ainné, híbare buzái di faribi. Baittá hotár maze híyan, hotá híyan tuillí di. Hotá buijjón né? Example, mui ehón faisala loi felaiyum. Dór, añár nozoror maze faisala loi felaiyí de ki, Aleken ARSA hoódde híba hók mujahidin mana za. Híba mujahidin hé hoiyóre añí mani loiyí. Mane, loiyóre añí kiyót óiyi diya. Accá. Añí hítaralla hémayotdar óiyi di. Tóile hémayotdar óiyi, tóile hítaralla añáttu zendilla gorí aré niki gorá foré, endilla gorí añí héçe cámil óiyum, hítara goríbo, larái ogaira goríbo, lekin hínti kessú añára súab faiyum né, Allattú loiyum de zinis yián. Faisala híkka no ni? Héndilla no ni lowa foré de faisala? Thík asé. Tóile hé faisala gán no lodde óite gile, tóile zibá obuz asé, íba obuz honnúa? Kiyal gorí saté. Honó beggín toró hoijjé héndilla no. Tui obuz honnúa íba? Íba ziín niki manúic 60 bosór mehénnot goijjé héen óileyo solibó, lekin híin mehénnot goijjé fán no. No kella? Híin, hítara ede mehénnot goijjé buli ar Arkan zobinolla. Híin mehénnot goijjé fán no kella? Íba honnúa? Tor baf bái ódde. Thík asé? No kella, héen óite gile hítarar bútore ehón foijjonto Allar hókum rosulor torika héçe bútore nái. Hétolla hítarar mehénnot borbad giyé. Hítara héen óile ela, hítara adde tuáñra bec kom óiye de noya. Tui faisala loiyódde ikká de hétolla, uitará loiyaré tuliyaré bec kom ói giyói. Héçe ela óito fare tor egana guccí asé, óito fare tor sasa asé, óito fare tor zeça óiye. Tui ehón de manúic ze duggún niki jahátor maze zai no farer, zaito no der, manúic hone? Hítara. Emon ne, inti manúic kessú fara zaibar somma, fuain kessú fara zaibar somma ze Siriyare zadde héçe, héçe sasa fori giyói, monti zeça fori giyói, ítara hoiyé de ki, tuáñra kella héçe zar? Héen hoiyaré de asé, tará rukai féilli, mari féilli, dóri féilli, dhahañti goijjé, hone goijjé de? Moge? No. Mogore mara baiyé de ín hone? E 60 bosóror zindigi hían, 60 bosór mehénnot goijjé hín, torá aziya ekkuare kúli kúli hoi diya zinis. Gom gorí buzí lois. Mehénnot gorédde hín borbad zaito no dedde. Mehénnot hían de asé, Allar hókum rosulor torika ma no golodde baico. Yián kiyal gor. No golodde yián tattí buza foitto de héçe. Aró ki gorodde? Mog, Borma hín beggínore tuáñrare marat diyé de híba. Zibá 60 bosór tuáñralla mehénnot gorér buli hoór, híbaye marat diyé de. Buzón né? Híbaye tuáñrare marat diyé de. Diti, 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 hítara tár diki, hítara sole de de asé duniyabi lo kanun loi. Hotá buijjón né? Hétolla hítara monti fori táke. Zetará niki añárar mosolla hal goríbo buli hoó, hítarar monti de asé itará. Kiyólla? Itará ze lain loi sole, itará yó lain híba loi. Hétolla hítara monti fori táke. Toh tuáñrar neta mari féla foré, dóra diya foré, hín kiyólla de de? Kiyólla de de? Íte de baár decót mari kiyólla féla ibáre? Hará ta féla, hín. Keéngorí mare? Kiyal goijjón né? Siyasot hoó de íba. Endilla niya. Ar mara ór kiyólla, tuáñra kiyólla itarare mariyare, dóra diyare, tiañ foicá hóssa gorí dóra diye, engorí, engorí. Faida gán ki? Anse? Faida, faida honnán hoó né? Ze duniyar manúic beggíne insáf zodi Ruáingalla híte diyé de óito gileyó, duniyaye dóribo de haré, fílor mazé Arkanor zobinor bútore zibá larái goróiya asé, híbare hoibó de ki, tuáñra insáf dogói na, tuáñra aiccó deri, lekin tulí aníbo de haré, óttor né, duniyaye siníbo de haré, ó de Abu Ammarore, héçe larái gorédde ítarare siníbo de. Ítara zodi eçé kual baijje baijje ere façi dari fán ódde óito gileyó no siníbo. Ne? Ti Abu Ammarore kiyólla dóra diya foijjé de? Ítarattí? Híbare sinédde hétolla. Híbare siniyére Arkanor zobin honókkan hál goríbo de hétolla. Manúic iínottí Arkanor zobin hál goittó mon nái de hétolla. Allar hókum rosulor torika dóri no faredde hétolla. Dóri fariyére yó no dóredde. Hín hontará? Báfi sagói ela. Tui beggín zulum óite, beggín hítara gorédde híyan, héçe tor bái tákok, mor sasa tákok, mor baf tákok, ín niya. Híine gorédde ni? Bakigán tuáñra ibáre hosúri no diyó. Aré, Bangladecóre hosúri diyére faida nái. Hítara yó Bangali. Buijjón né? Buzí sagói. Mabelar mutmat óiye de jinis héçe. Te añára zodi aijjó híyan buzíyar zodi faisala zodi eddíkka loi no farí de óito gile, tuáñra añára eçé ham gorír hoódde híba ki ham? Banaiyó, lekin saport gorí, mujahidinore saport gorí, héen hoiyaré ki faiba? Kiyán de ende mukór utte saport goródde. Faisala loiyaré zodi ar ekzonoré dawot di no faródde óite gile, tui saport goríyaré ki óibo? Endilla, hétolla. Ó bái, yián beggíne fúnir jinis óiye de endilla. Hétolla tuáñra mair hór, mari féler, eén gorór, oón gorér. Mujahidin uggúa hínti larái gorí ar zodi eçé daba goittó óile hítara mari féle. Hodún maijjé fanlar? Ó Rohingya zati ól, bafo goi. Héçe, héçe nobi son fati óiti, leza fati óiti, héçe zedún fati asé hín beggínor suc ekkán. Hotá buijjón né? Suc ekkán de hétolla tuáñrare hodún eçé, añárare nobi sonore aró suiye maijjé, dóijje, moijjé, ín honó hotá no. Hín hítara héçe moredde. hítarar dhoóñr asé de híinor súñc hoçé. Yián báfon né? Endilla goré diyé de. Etolla e hamic koum hoódde ki, Allaye yó hoódde ki, tuáñra kaferor hatarot asé de hítara lamai kessú gorí felo. Bañdíyero, kessú gorí felo. Bañdíyero. E bañdí eribólla zaga ekkán nái de eri añárattí. Bañdí eribólla zaga yó nái. Ar honíkore hoóiyaré bañdí yó no farir. Bangalire hoilé, hítara yó Bangali. Hé. Ó, Allar waz, tuáñra beggúnore hoóidde. Ekkuwar húni. Yá, ó bazi hailla, hailla. Gelda hailla. Bangladecót uggúa elómdar manúic ki hoói aiccé de hoór né? Añáre, añáre. Ei, tottí ki óiye de, tui keén de manúic, tui, toré saá foré tui añálla dolo. Dolo, toré tui no buzódde né náki aññí no buzídde? Dolo. Ó bazi, aññí hoóidde, eçé de no buzíbar hotá kessú no hoói. Hotá hoiyé de, Dautor cókol. Tóile tuáñrare híyan hoóidde na. Eçé tollóiyaré dol óiyaré ki goittúm? Eçé no, eçé Bangladecót dhakedde. Te dol óiyaré tollóiyaré báico, noóile tui moré mari félaibi. Noóile toré tui mori zaibi goi. Eni, te jiníccán óibo de ki? Yá haré hone maridde saá saá báico. Tui dola to hon mani, galali gorí aró moré dhak hon mani, híyan torika ar nái. Tui híyan óiye de óite gile, tóile ehón toré iín hoó bad de né, moré dola óibolla. No de no ni, no. Tó tui, tottí guccá uçíyaré mani yián goródde héndilla yá. Ene? Ói, accá, tui moré mari félaiyós dór. Tolla ki óibo? Jiníc cán nage. Moré de niki Mogé mari félailé, example aññí, jihad goróiya, añár zobin aññí loiya, añár hók aññí loiya. No doiya de, añáre mari félaiyé hín honnín Mog Borma. Ene? Tóile tui añáre dhaki loi zaiyaré mari félaiyós. Mari félaiyós tui. Tui mari faribi. Lekin kiyólla? Tui añár bái de. Añáttu hámaka tor dháke zaa forer mojburan. Musolman hásiyote. Tui ki, tui añáre mari félaiyós. Yá faida har goijjós de? Ki tottí faida óiye? Naki Mogoré faida gorí diyós fanaiyé? Ó bazi, ói, ói, hóde ekkuare. Ekkuare bondó óite. Ite hoçé giyé, ar no mate. Gurupot. Beggúne húniyaré toddo dor ói roiyé, no mate ar. Kiyólla? Iín añára hodún ende refugee camp or mazé ar zonor hodún hotár duara hodún thiañ dibo de híinolla buliyaré tui manúic marodde eçé. Tui zodi se tor bútore zodi, añár bútore zodi, héndilla maincór bútore zodi Allah táito, mari faitto né. Mui haré marom de jiníccán saiyé né? No sa. Ei yá yó tuáñra agor agor meramiya ókkol héndilla rastar mazé yá. Sirif bana tuáñrare mari féla foredde. Hítarar nozorot. Tuáñrare mari féla faille hítara zikká cúk faile fóggoi, moille moroggoi, ítarar fácalagan ki? Yíanan. Demakor mazé fura eçé gurufór mazé zeduggún asó beggúne yíanan asé sai. Héçe tor bái tákok, añára zeça tákok, añár baf tákok, fura bolot ókkol hín tuáñra ekana ók beggún. Sai, aramse, hontú aníbo de faida yían. Te étolla hoódde eni zimma de hoódde hamot goillé, Hé, e kutta ibá ki zane? Iín zumma hamot goillé de kutta íte ki sine? Íte ze kafer. Kafer hoilé ítalla guná no óibo? Íte bor kafer. Mok no maitté, iín zimma ze hamot goillé, tóile tuáñrare zetará niki héndilla din Islam hótom goríbolla musolmanor bútotti héçe ehón iín goillé, uçá goillé, Mok bagit goillé, beggúne mari felo. Tuáñrar guná nái. Guná no óibo. Haron ne, kiyólla Mogor bútore bútore tará táigiyoi. Baade Mogore dahái der, tui hoikká zor. Ó bazi. Iín ende añci añci hoóidde hotá. Kiyólla maincór nozoror mazé indaze tortib só no hoóidde. Maincór nozoror mazé dur obuzá asé de hítattí, hé dur gañrai no gole fán. Buijjó né? Manúic de asé héndilla niya. Héndilla mazé morot duni bacó. Hín honó tuáñrare hone ki jahad gorí diyaré, héndilla gorí dec loi dibolla honó duñrot diyo no ni. Honó kiyóre tuáñra héçe fati thati asé dinore, honó kiyóre tuáñra no mani faille bicí betor óibo, íba tor baf ók, añár baf ók. Bicí betor óibo. Allattú sóab faiba, nizor zobin loito no dedde hín hítara. Ítara no, honókiye no. Tuáñra cúru goijjé de híyalote zodi, Abu Ammar sáb tará cúru goijjé de híyalote zodi, tuáñra beggúne zodi héiya diyaré zendilla uttila, héndilla jahátottú uldha fijjé de manúic honnúa? E zeçá asé, nati asé, futi asé, inire. Ó mare, mui ken itarar fúañti óilum, mor zeçá uggúa oçá asé, dada uggúa oçá asé, endilla, endilla fijjé de. Mor giya uggúa eçé asé, bái uggúa oçá asé. Beggún beraiya suraiya. Bana 800 1000 guccí. Hoçé? Ei Arkanor jahat ibár mazé laimmé de ítara 800 1000 guccí ni. Bakigín beggín hínte sébelai óiye de, baade de asé. Eçé Mahammod Nure hoó de no fúnos? Mahammod Nure ki hoó? Gom gorí kiyal goris, eçé, añára hé dun guccí no, Rohingya Musolman. Beggín ódde beraiya, beraiya, fakkaraiya, zokkaraiya, beggín egana guccí. Allah ahér gorouk beggínore.